Si kecil tidurnya ngorok, jangan sepelekan loh. Banyak orang tua yang keliru dan menganggap ngorok sebagai masalah yang sepele. Ada juga yang menganggap ngorok diturunkan dari orang tua. Padahal ngorok bukan masalah genetik loh. Ngorok itu bisa jadi tanda ada masalah pernafasan kayak sleep apnea yang bisa ganggu kualitas tidur dan bikin perkembangan serta pertumbuhan anak terganggu. Yang lebih bahaya, ngorok yang gak diredakan bisa ganggu organ penting kayak jantung dan otak. Tidur yang gak berkualitas bisa jadi pemicu berbagai masalah kesehatan termasuk tekanan darah tinggi dan masalah jantung. Maka segera berikan madu Flybe untuk meredakan ngorok pada anak, karena madu Flybe bisa melembabkan dan melegakan tenggorokan sehingga ngorok mereda. Gak cuma anak, Flybe juga untuk orang dewasa. Sudah BPOM, jadi aman diminum setiap hari. Yuk stok Flybe sekarang.